Комсомол доҕорум, аалай кыһыл сулустаах аанньал курдук көстөр, хорсун хоодуот санаалаах комсомол доҕорбут, 100 сыллаах үбүлүөйүн санаан ахтан ааһар саргылаах күнүгэр сүгүрүйэн ылыаҕын. Эдэр сааспыт доҕоро эрчимнээх кэмнэрэ умнуллубат өйдөбүл уостан сүтэн хаалбатын. Төлөннөөх сүрэхтэрэ туохтан да чаҕыйбат куруук инники күөҥҥэ кыыһар сулус буолтара. Ыстааллыы хатарыллан ыраас сырдык дууһалаах биир ньыгыл кэккэнэн баартара сэриигэ. Бойобуой эрэттэр бам суолун тутаннар ааттара ааттанан айхаллана турдуннар. Сүрэхтиин сүүдэйэн сүүһүнэн сылларга уһансыбыт олоҕун уруйдуу туойуоҕун, айхалынан көрсүөҕүн, ааспыт үйэ кэмнэрин алыптаах тылынан алгыспытын аныаҕын. Хомуньуус партия сирдьиттээх, хорсун-хоодуот дьулуурдаах, хомсомуол тыыныгар иитиллэн мин дьоллоохпун. Бары биир киһи туһугар, биир киһи барыбыт туһугар бэртээхэй девизтээх билбиппит туһата элбэҕин. Күргүөмнээх үлэнэн үлүһүйэн, көхтөөх үлэ оргуйара, көдьүүһэ да биллэ харахха куоһара көстөрө баһаамнык. Оонньууну көрүү да үлүһүйэ оройуттан тутарбыт, субуота аайы салгыбакка таансы буоларын күүтэрбит. Эдэр саас таптаһар кэмнэрин эрисэр диэн кэлин бэлиэтээн, эриэккэс кэрэ түгэннэрин билэрбит бары билгэлээн. Өрүү инники кирбиигэ тэҥнэһэ, сырдык, ыраас, чэбдик санаа, көҥүл олоххо көччүйэ тыынан, хомсомуол аатын үрдүктүк тутарбыт.